Kuriko kurasya kutambaye. Ubwo nk'utuntu ndadukora. Wewe shinga intahe. Namba warakize nyene bivuga uti narakize, namba utakize nyene bivuga uti je sinakize nagahengwe, sindakira neza. Ubitubwiye uko uvyumva mu mubiri wawe. Je narakize. Je narakize. Urugero none ko nari naje ubwa mbere bakambuza no kurya umunyu. Mucuti ya bose rero ni muri ruhebuza. Kera haravuga ngo umuntu ngo basitemu rwose ari umugabo w'umusitemu ruhebuza. Mwe namwe ubu mu guhebuza muja ku nshuti ya bose kameburira. Ati jewe ngende nyene numva aho hantu ko bose bavuga ngo ugiyeyo aratora agahera. None wowe numva ko wakize? Narakize. Rero kandi wari warihebuye mu nshuti ya bose vyaciye bigenda gute? Baca bambwira ngo umunyu singe, ngo utuyoga ngo sinwe. Nutanyoye Ngira utuyoga. warababaye. None woreka kubabara. Ikigo c'ubuvuzi kama Inshuti ya Bose mugisanga mu gisagara ca Gitega, haruguru y'isoko y'inka, hakurakuri 79 766 951 canke kuri 69 199 247. Inshuti ya Bose yo ni inshuti yawe. Witwa gute? Jewe nitwa Agiripina Menyakaha. Agiripina menye. Menye akaha. Akaha akungaha Agiripina Agiripina ibyo zina ryavuye hehe? Mu basokuru. Masokuru. None risobanura iki mu Kirundi nka twebwe tukiri bato? Menyakaha. Newe ntubyumva ico risigura. Ariko naryumvise ko sinzi wowe ico barifatiye. Ni ukugira ngo umenye ibyo ngaha gusa. Ibyo iby'inyuma y'inzu ntujeyo. Ntujeyo. Hakurya y'uruzi ntujeyo. Abakera bari bazi ubwenge, banka yuko abantu bagira urusaku. Ubishyire ku ruhande iby'inyuma. Ngira banka yuko rero bagira urusaku. Ngira ngo none ntuzi ko Urumva bita ko ibyo ntari vyiza. None ntuzi ko bita izina nyene bazi ico baryitiye. Baryite mu mugubu dupfa kuyakura muri Bibiliya, tukayakura ahantu hatandukanye. Ibyo none wewe Gabibi ko numva ukuze, ibi bintu byo kwita amazina, ugapfa kwita izina umwana kuko waryumvise ahantu, ega ngo hari n'abasanga babise amazina ngo y'ibikoko. Yego nyene. None woduhanura iki twe tukiri bato tukibyara? Ubu abantu baraciye ubwenge. Barazi izina ry'igikoko, bagiye barabangira ati iryo si ryo, tora irindi rimeze neza uzi nico risigura icarico. Muga hariho n'ibikoko reka bitirira abantu kubera biba bifise aho ico bagomba kuvuga. Ngira. Naye nk'uko umwami wacu yahora yitwa ngo Ntare, ntumva ko bashaka kuvuga ko akazi Akomeye. Akomeye. Yarakomeye. Atawovogera igihugu ciwe. Yego nyene. Urumva ko nk'iryo ryari ryo. Iryo ryari ritomoye. Umwise gakwavu yoca amera nk'agakwavu. Aravuga mugama wawe. Yego nyene. Ego bibi rumwe nanjye ngo tuganire rero. Uti rero ku nshuti yawe bose warahagiye. Ubu narakubitiye. Byari byagenze gute? Jewe amagara yari yangoye, byari byankize. Nari narwaye nyene, ndirukanga ku mavuriro hama biranga. Baca bandangirayo. Hava ndasobokerayo ndagenda. None kubwira ushike ku nshuti ya bose uhameze gute? Nahamenye gute? Sinari narahaciye nkabona. Narazanye umuntu yamatembera, araheza arahashikanayo. Ubu yamatembera nuwo nyene niwe yanzanye. Ubu niwe yakujanye, mugabo niwe wamurondeye? Naramurondeye nyene. None ndiya yamukurangiye? Yewe. Cyangwa wari usanzwe umuzi? Uyu uyu tomuyoberwa gute? None ubu atembera yagiye gukora iki? Aratwaye abantu. Ajanayo n'abantu. Bagwaye. Ini wanyu rero mbe nibagiye kubaza umusozi aha ku musozi witwa mwite na komine? Turi ku musozi wa Bugendana, turi mu ntuze ya Bugendana. Muri komine Bugenda? Komine Bugendana, zone Mugera. Uyu mutumba nawo ni Ntunda. Sinzi ko ari Genda nuko ari Ntunda, kuko je ndi muri Mirama. Ah, uva muri Mirama. Aha duhuriye ngaha kw'ikaburimbi? Aha ngira ni Genda. Genda. Ah, uvuka kuri Mirama rero. Kugira uve kuri Mirama ushike mu nshuti ya bose bigutwara amahera angahe yo kwiyunguruza? Jewe rega, jewe naho turi kuri Miramari, naho hakurya nuririra ngaha nyene. Yashika Igitega nayo, urumva rose umuntu agutwara kuri make aragutwara umwumvikanye. Ubu ngira igiciro ni nka 3. Igiciro ni 3. None urashitse mu Inshuti ya Bose, bakwakiriye gute? Yewe, baranyakiriye no nta n'umunota waheze. Baranyakiriye, hama rero ndabiganira, hama rero mbona barampaye imiti. Wewe imiti umaze gufata kugeza uyu munsi, wumva mu mubiri wawe warakize cyangwa ntiwakize? None ko ntaza, ko ntari nkiza no ngaha mugubu nshoboye kuza nkatembera ngasubira inyuma nayandi, ko ntava nantu ngo no mu kuzitura impene ngo nshyire mu kigo nkandazikura aha. Byaranyankira ukuntu mpeza kuzizirika ku bigombo mu kigo kuriko kurasya kutambaye. Mugubu nk'utuntu ndadukora mu Wewe shinga intahe. Namba warakize nyene bivuga uti narakize, namba utakize nyene bivuga uti je sinakize nagahengwe, sindakira neza. Ubitubwiye uko uvyumva mu mubiri wawe. Je narakize. Je narakize. Urugero none ko nari naje ubwa mbere bakambuza no kurya, baca barambwira n'utuyoga natwo nyene wotunywa. Ubu rero urakwega. Haheze igihe kingana gute uvuyeyo irya nyuma? Irya nyuma hari ku wa mbere w'indwi iheze. Hari ku wa mbere nyene. Yego, ubu rero urashinga intahe abantu twumva yuko ubu wakize. Ukuri narakize. Iyo miti kweri irakora. Mu Nshuti ya Bose rero ni muri Ruhebuza. Kera bavuga ngo umuntu ngo basitemu rwose ari umugabo musitemu Ruhebuza. Mwe namwe ubu mu guhebuza muja ku Nshuti ya Bose cyane burira. Ati jewe ngende nyene numve aho hantu ko bose bavuga ngo ugiyeyo aratora agahera. None wowe niba ko wakize? Narakize. Rero kandi wari warihebuye. None mama, hariho abo washingiye intahe ukavuga uti mwari mwarabonye ingene meze, none murabona ingene meze, raba mukwakwanye mugende mu Nshuti ya Bose, kuko ngo batamakazi zirabakariye. Rimwe bariho n'abafise abana baroza, amaze kumva yuko baroza. Ngo nukuri. Nabo mwaganiriye, aribo bashingiye intahe uti reka baravura. Yego, bariho bazoza baroza, je ndamaze kubumva. Mama, ndabona umengo urakuze. Wowe warabonye umupfumu? Umufumu? Mu bafumu buriya ngendayo buke. Mbwa barabaho? Bariho. None mbwira mama, we niba waravyumvise canke warabibonye abapfumu nyene bavura, no mu Nshuti ya Bose wabonye bisa canke bimeze gute? Kuko no mu Nshuti ya Bose ngo bavuza imiti y'ikirundi, abapfumu nabo bakavuza imiti y'ikirundi. Mu Nshuti ya Bose ko bavuga ngo si abapfumu, ubwo ntibatarenga? Ico nabonye nuko bagushirako ibipimo. Narabonye impuzu bambaye izo kwa muganga. None mama, abantu batinya kuja kwivuza mu Nshuti ya Bose bafatiye ukwemera kwabo, bobo ubivuga kwiki? Ukwemera mbega urumva ico ari cyo? Hariya. Burya abantu bavuga ngo ntibanywe. Bagatera ibyo. Burya abantu bavuga ngo ntibanywe imiti Imana yaturemye, n'iyo miti ngo abantu bayikoreshe. Kizira kunywa umuti uhamuye gusa. Mbe Naho mama, umuti mwe murasenga? Kandi turasenga nyene. None umuntu asenga aremerewe kunywa umuti w'ikirundi? Ikirundi none utawunyoye, none ukagira ngo ntiwohwera, urawunywa nyene. None nagira ngo tumuvuga apfa wizeye. Imana ntiyanka ubufa, kandi niyo miti niyo yayiremye. Wewe uwunyoye udahamuye, ukaronka umuntu akurangira umuti cyangwa ukaronka umuntu aguhereza ukawunywa ukumva urakize, niyo wiyanjanjwe ku gahwera uba wiyahuye. Mbega mama, guhamura ni gute ko ntabitaho? Yo guhamura abantu nibo babizi, abo bapfumu. Wowe uko nta bapfumu ujako. None womenya gute ko mu Nshuti ya Bose batayihamura? Ndabizi kote nabonye atabyo bampamuriyeko. Yego, nabonye bashyirako bijya bipimo byabo vyo kwa muganga. Yo kwa nkabona ni kwa muganga bahora babidushirako. Ngira ngo ntibihamuye, nabonye mba babihamura, sinzi, ngira ngo ico. Imana izobibariza, mugabo igihambaye nuko yagukize. Jewe kazima nakize, nkabona ntabyo bampamuriyeko, nkabona baratoraguye barampereje. Ngira ngo ntabyo bahamuye. None mama, ndabona kukuze. Imiti kera yaraboneka atandukanye, tukabona ingagari, imibirizi, imigombe, bavyumva imyishwa. Ubu aho duca henshi yarahonye. None mama, ivyo bintu nta ngaruka mbi bizotugirira? Yuko yahonye imiti? Eh. Imiti yarahonye nyene, ntayikiriyo ino hose mu mashyamba yariyo, aho wogenda mwiki yuko byose ntabyo ubona. Imiti yarahonye kandi yahonejwe n'abo bapfumu nyene bo bakwira amajamba barayihoneye. Bayihoneje. Mugabo hariho abayitera, hariho imiti batera. Buriya hariho nk'umuntu agira ubwira akawutera. None nkaho ubonye umuti uzowutera mu murima iwawe canke uwurandura? Arawutera uvuze nk'abana hoho ari umuti ushobora gutera, urawutera nyene ukagira ukorera. Nari n'akama kahe botera ku bantu basanzwe bakoresha imiti y'ikirundi yaba ryiza? Baze barayitera kuko hariho imiti uronka ugatera ingemwe. Noneho benshi mu mihana barayitera kuko barashoboye kuza barayihereza abana babo batiriwe baranatarika. Mama, urumva leta y'u Burundi bishyikiye ku bushikiranganji bw'amagara y'abantu yaremereye abavuza imiti y'ikirundi ko bakorera ku mugaragaro. Ari naco gituma inshuti ya bose babona batera ko ca kidodo bariko uravuga. Iyo ngingo wowe uyakira gute? Iyo ngingo babikoze nabo nyene babishyize ku murongo, babonye ko ari ibintu bikenewe nyene. Imiti y'ikirundi kandi ivura indwara nyinshi, kandi ngo ntitera n'ingese mu mubiri w'umuntu. Abantu mbere barayikoresha rwose. Hariho n'umuntu yango muri abo bakurambere arinda apfa ngo iyo y'ikirundi. Amugeze mu nshuti ya bose vyaciye bigenda gute? Baca bambwira ngo umunyu singe, ngo utuyoga ngo sinwe. Nutanyoye Ngira utuyoga. warababaye. None woreka kubabara? None woreka kubabara? Erega utuyoga utunyoye hariho igihinduka, warushe uraryama ugasinzira. Rega si ngombwa ngo unywe ngo uboreke. Muko utunyoye warushe urashobora kuronka agatiro ukaryama neza. None baciye bakubwira ngo twa tuyoga ntutunywe, ntiwumva yuko n'ubundi bupfuye? None kubera ingwara, wumva bakuje kubera ingwara, wumva ari Akunyu uriko urarya indya zitagira akunyu, wumva ubundi ho ubu uraheze ukarya ukamererwa None neza. mama, ntababajije igituma bakuje umunyu? Iyo baciye bambwira ngo ndarwaye umutima. Hariho abantu bakijijwe, uca uvuga iryohe ry'abakizwa, abantu bakijijwe bavuga bati umuti w'ikirundi noshaka ngapfa hako ndawukoresha. Abo nabo wowe bafata gute? Bariho n'ukuri kandi baremera, kandi ngo barabasengera, ngira nabo nyene babasengeye bagakira, ngira izi ngorane. Mu gihe badakize na Baba biyahuye kuko n'umuti Imana yawuremye ngo tuwukoreshe. Wiyandira niho naho nyene ugahwera, ni naho nyene uba wiyahuye. Wunyoye ukumva urakize, utagiye ku muvumo ngo bawuhamure bagire gute, wewe ukaronka umuntu awuguha ukinywera ukumva agahengwe, nta bindi. Mama, akajambo gusozera ko nakahe? Wowe notera akamo abantu bose bumva bakitswe n'amagara. Bumvise yuko bakitswe n'amagara, ntibaje ku ibyo bindi ngo barirukanze hiyo, bagende kuko bafasha bose. Narabonye naho woba wiyumvira uti jewe nta sindonka, baca bagutera intege bati wewe uratangayo uvize. Wogira utahe wiruke. Wagira ugende n'ukuri barakuremesha ati wewe urafata ayo ibyo bikwiranye. None n'abandi ntibagire ibibazo ngo batinye kugenda. Bagende, hari igihe bashyitseho bazoborohereza, ugasanga barabahaye kutwo barose kandi bakagira agahera. Mama, ni igiki wewe ushimira inshuti ya bose kugeza uwo munsi? Bayishimira ko nagiye taco nihereza, nkava numva mbonye agahengwe karabonetse. Byanka nuko nogenda ngo nziture n'impene bikanka, none ubu mbona utukorwa ndadukora. Nibabandanye, Imana ibahe umugisha nyene. Abo bazokwakira bose baze baratora agahengwe, babashimire, bashinge intaye nabo nyene. Icyo ushimira inshuti ya bose wakivuga ni igiki wagaye mu nshuti ya bose? Inshuti ya bose? Jewe nta na kimwe nabagaye ko jewe, kuko ushitseyo nta n'umunota umara. Ufa gushika baca bagira ati karibu. Nta nuko bagutebye, naho uba wanyariwe bakwakira n'ingoga, ugaca wibandaniriza. Ugaca winywera gato ugaca Nukuri. Mama, utangwe gufata umuti wo mu nshuti ya bose, watangwe kumva imitende mu minsi ingana gute? Mu minsi 3. Mu minsi 3. Naciye numva ko biriko biraza neza. Uratangura urumva myene ari sawa. Yego, reka ko muri wundi munsi twese akanya tuzoza. Reka tubashimiye kandi tubakengurukiye cyane. Yego, murakoze. Mama, murakoze. Mwotwibutsa akazina kanyu rero naho turi? Jewe? Jewe akazina kanje ni Agripina Menyakaha. Kabaha turi ni ku mutumba wa ni komine Bugendana, mutumba Mugenda. Aha niho twicaye ubu ni Intara? Umutumba wa Ntara n'Igitega. Ah, murakoze cyane. Ikigo c'ubuvuzi kama Inshuti ya Bose mugisanga mu gisagara ca Gitega, haruguru y'isoko y'inka. Akura kuri 79 766 951 canke kuri 69 199 247. Inshuti ya Bose yo ni inshuti yawe.